Wel, bore da, a croeso i'r Oedfa. Mae'n dda iawn cael gweld yn gilydd fel hyn ar bore Dydd Sul a cael y cyfle eto i ddoli Duw gyda'n gilydd. Chi'n gweld Emyr sy'n arwen i bore yma. Emyr, stew ei men fydd yn arwen hyn am 5 o gloch. Mae Rodri bore yma yn pregethu yn Rysolfen. Chi'n cofio amdano fe a'r eglwys fach yn Rysolfen. Wedyn mae aroswch i gael paned ar y diwedd. Mae Ysgol Sul i fod i ddechrau yn 12:15, felly jyst i atgoffa chi os chi'n i ddechrau eitha prydlon am 12:15 am ryw hanner awr tan 12:15. A mae'r oedolion heddi, mae Dewi Alter yn mynd i siarad am Dewi Sant. Oedd ddoi, oedd rhoi yn chi, os chi'n aros ar gyfer Ysgol Sul, gych chi'r cyfle i glywed eto. Oedd y dysgwyr yn cwrdd yn yr hyb yn rhyw beina ddoi, a rhyw 40 na, a canmol mawr. Felly, edrych ymlaen i glywed Dewi yn yr Ysgol Sul nes ymlaen. Mae casgliad y mis, fel chi wedi gweld ar y sgrin, gyfer gwaith Barnabas Fund, gwaith cefnogi Cysnogion sy'n cael ei herlyd drwy'r byd. Ac yna digwyddiadau'r wythnos, fel arfer, mae cwrgweddi fan hyn nos Fawrth. Bydd wyn nos Iau ar Zoom, a clybiau wedyn fel arfer di Gwener. Di Sadwn, yn y bore, mae yna sesiwn glanhau'r capel, so os chi'n gallu helpu, dewch yma am 10 tan 12. Byddwn ni yn cyfle i glanhau'r capel, wedyn yn y nos mae'r gwragedd yn mynd allan neu'r merched. I fod i fynd allan am 6 o gloch i gael bwyd, felly sy'n gwybod i ble, cyntaf i glywed amdano fe, ond os chi eisiau archebu'r bwyd, dewch i weld Amanda i archebu y bwyd. A wedyn disgwyl Emyr i gymryd 2 oedfa wythnos nesaf. A ragrybydd wedyn yn Ebrill 7 yr 20, Sadwrn ola'r mis, mae cwrdd aelodau fan hyn am 3 o'r gloch. Gywch ni weddio. Yn dod at y ti yn awr o Dduw ein Tad ac yn gofyn i ti i lenwi calonnau ni gyda llawenydd wrth i ni y bore yma nawr i stopio a meddwl am yr holl bethau sydd gyda ni ddiolch amdanyn nhw. Ni'n diolch i ti bod ni wedi dod o'n cartrefi, lle ni yn ddiogel ac yn glid. Ni'n byw mewn gwlad lle mae yna ddiogelwch, ni'n gallu dod i deddoli di gyda'n gilydd fel hyn yn rhydd nawr. Ac ni'n gofyn arglwydd bydd ti ddim yn gael ni gymryd y pethau ni yn ganiataol, ond y byddwn ni nawr, wrth ni ddod at yn gilydd fel hyn, ni'n diolch ti am weld yn gilydd, ni'n diolch i ti am weld ôl gras y mywydau yn gilydd. Ni'n diolch bod ni'n dod nawr at air perffaith y sanctaidd di. Ac wrth ni droi i lyfr Habacuc, ni'n gwyddio byddwn ni gyd yn barod i ddysgu y gwersi sydd gyda ti ar ein cyfer ni. Ac byddai ti'n rhoi yr un ysbryd i ni hefyd, a Habacuc. Byddwn ni yn dod o dy flaen di ac yn ymbyl arno ti. Bod ni yn bobl sydd yn trysthau, lle ni'n gweld anghyfiawnder, lle ni'n gweld pobl yn troi cefn arna ti, a ddim yn ifyddhau i dy orchmynion di a'r ffordd i ti wedi bwriadu i ni fyw. Ac ni'n gwyddio bydd y pethau yma yn trysthau ni, ond byddwn ni yn troi at y ti, ac byddwn ni yn ymwybodol iawn dy fod ti yn dduw sydd yn bresennol, sydd yn ateb. Ac ni'n gofyn awr arglwydd, bydde ti yn bendithio pob ran o'r oedfa yma, wrth i ni ganu, wrth i ni weddio, ac wrth i ni wrando ar y gair yn cael ei ddarllen neu esbonio i ni. Ni'n gwyddio y bydde ti trwy'r ysbryd glân yn bresennol yn ein plith ni, ac yn newid ni, ac yn newid ein meddyliau ni a'n calonnau ni. O arglwydd tri gra wrtho ni, ni'n gwybod ni'n heiddi dim, a ni'n diolch dy fod ti dy sancteiddrwydd yn dduw sydd yn llawn gras a thrigaredd. Derbyn ni nawr, gan ein bod ni yn dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist, a'r cyfan mae ei wedi ennill drosto ni. Amen. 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 Diolch Dewi. Mae'n braf i fod nôl, ond i ffwrdd wythnos diwetha yn Aberystwyth. Mae'n hyfryd i weld gwaith yr arglwydd yn Aberystwyth. Mae'r eglwys yno'n cael ei hannog. Ac oedd e'n gret i fynd yna efo'n cyfarchion ni. Ond mae'n braf i fod yn ôl yma bore yma i addoli dyn gilydd. Felly, nawn ni addoli trwy ganu yn awr, rhif 23 yn yr atodiad.
Ger bron fy niw, a'i orsedd gref. Mae gennyf achos llawn dilith. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosof byth. Fe seliwyd fy enw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw. A gwn tra saif fy ngheidwad draw na chaf fy ngwrthod gan fy niw. Ni'n dod bore yma at orsedd Duw. A mae ni'n gallu sôn fel peth mawr, a mae'n beth mawr a brawychus mewn un ystyr, ac eto, i ni'n gallu dod bore yma yn gwybod wneith e ddim yn gwrthod ni. Am fod yr arglwydd Iesu wedi agor ffordd i ni ddod. Felly gadewch i ni sefyll, gadewch i ni foli'r arglwydd dy'n gilydd nawr. Cyn bod ni'n darllen, eisiau rhoi blas i ni falle o'r hyn i fi'n gobeithio, os Duw a'i mynd, i ni'n mynd i fod yn neud dros yr wythnosau nesaf yma. Falle bod rai o'ch chi ddim yn gwybod, mae'r eglwys yn garedig iawn di caniatáu fi gael cyfnod sabothol. Cyfnod o orffwys ac o astudio pethau gwahanol i'r arfer. A felly, mae hynny'n dechrau mis Mai. Felly mae 2 wythnos gen i o bregethau rhwng nawr a hynny. A felly, o'n i ddim eisiau ailgydio, ni wedi bod yn gweithio trwy 1 Corinthiad, o'n i ddim eisiau mynd nôl at 1 Corinthiad, achos mae'r adran nesaf yn 1 Corinthiad yn mynd mlaen am spel, a byddai rhaid gadael hynny ar ei hanner am 3 mis. Ag ni wedi gorffen y gyfres o'n i'n neud cyn y Pasg yn Genesis, felly o'n i mewn bach o benbleth beth i'n wneud.
A felly beth fi wedi dewis gwneud, a gobeithio wedi cael fy arwain ati, yw llyfr Habacuc. Mae llyfr Habacuc yn yr Hen Testament, llyfr bach, falle fydd yn anghyfarwydd i rai ohono ni. Mae llyfr Habacuc yn rannu yn daclus iawn i 3 ran, a felly dyna fyddwn ni'n gwneud dros y 2 bore Sul nesaf yw gweithio trwy llyfr Habacuc. A mae llyfr Habacuc yn ei hanfod yn lyfr am ffydd. Ffydd yn yw mewn dyddiau caled. Ffydd yn yw pan dyw pethau ddim yn mynd fel byddwn ni yn disgwyl. A mae hynny fel petai'n cael ei bwysleisio, falle adnod. Mae yna sawl adnod enwog yn llyfr Habacuc, ond falle'r un mwyaf enwog yw Habacuc pennod 2, adnod 4, bydd y cyfiawn fyw trwy ffydd. A mae'r cymal yna, yr geiriau yna, yn cael ei dyfynnu yn y Testament Newydd 3 gwaith. A felly, yn y nos, bob nos Sul am y 2 wythnos nesaf, byddwn ni'n troi at y rannau hynny yn Galatiaid, ar Efeiniaid a Hebreaid, lle mae'r geiriau yna'n ymddangos. A felly mae'r 2 wythnos nesaf, y thema fawr, y gair fawr am yr 2 wythnos nesaf fydd ffydd. Ffydd a gweddau gwahanol o beth yw ffydd a beth mae ffydd yn ei wneud yn ein bywyd ni ac beth mae'n golygu fyw mewn ffydd. Ond am bore yma, ni'n mynd i droi at Habacuc pennod 1, yr adran gyntaf o'r llyfr yma, a adnodau 1 i 11. Mae os ysdych chi yr un cyfieithiad as i gen i, mae ar dudalen 850 yn yr Hen Testament. Mae'n cuddio yna rhwng Nachim a Sephania. A bydd y geiriau ar y sgrin hefyd i chi ddilyn. Dyma air ein Duw ni. Yr oracle, neu'r neges, a dderbyniodd Habacuc y proffwyd mewn gweledigaeth. Am ba hyd arglwydd, y gweithaf am gymwrth, a thethau heb rando. Ac y llefaf arnat trais, a thethau heb waredu. Pam y peri i mi edrych ar ddrygioni a gwneud i mi weld trallod? Anrhaith a thrais sydd o'n blaen. Cynnen a therfysg yn codi. Am hynny, a'r gyfraith yn ddirym, ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo. Yn wir, mae'r drygionus yn amgylchu'r cyfiawn. A daw cyfiawnder allan yn wyrgam. Ac yna mae'r arglwydd yn ateb. Edrychwch ymysg y cenhedloedd a sylwch. Rhyfeddwch a byddwch wedi'ch syfrdanu. Oherwydd yn eich dyddiau chwi yr oedd yn gwneud gwaith na choeliech pe dwedid wrthych. Oherwydd wele, yr oedd yn codi'r Caldeaid, y genedl greulon a gwyllt sy'n ymdaith ledled y ddaear i feddiannu cartrefi nad ydynt yn eiddo iddynt. Arswydus ac ofnadwy ydynt, yn dilyn ei rheolau a'i hawdurdod ei hunain. Mae ei meirch yn gyflymach na'r llewpart, yn ddycnach na bleiddiaid yr hwyr ac yn ysu am fynd. Daw ei farchogion o bell yn ehedeg fel fwltyr yn brysio at ysglyfaeth. Dont i gyd i dreisio a bydd dychryn o'i blaen. Casglant geithion rif y tywod. Gwawdiant frenhinoedd a dirmygant arweinwyr. Dirmygant bob amddiffynfa a gosod y gwarchau i'w meddiannu.
Yna rhithrant heibio fel gwynt. Dynion eog, a wnaeth Dduw o'i nerth. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Mae Gwydio yn mynd i ddod ymlaen nawr i roi gair i ni ac i'r plant, fi'n credu. Sydd y plant fan i'r blaen. Da iawn. Wel, mae'n hyfryd gweld chi, ond fi'n mynd i ddweud rhywbeth gynta i chi, ond hefyd i nhw, i bawb. A'r be fi'n mynd i ddweud yw, beth i ni'n neud os oes tân yn y capel? Ti'n gwybod? Ni'n mynd mas, da iawn. Ni yn mynd mas. Sut ni'n mynd mas? Wel, fi'n mynd i esbonio. Os oes tân mewn fyna, mwy na thebyg fyna bydde tân, achos y gegin, mae yna larwm yn mynd fyna. Falle byddwn ni'n clywed y larwm yn mynd. Os na, mi fydda i, neu rhywun arall, gyda chwiban. A byddwn ni'n chwibanu ac yn just yn gweiddi tân, dim yn panico, just tân, a wedyn ni gyd yn cerdded allan. Ni'n rhedeg, a bydd, falle ar ochr yma, yn mynd trwy'r drws yma, a trwy'r drws allanol fyna. A wedyn falle bydd ochr yma lawr fyna, mynd allan trwy'r drws dwbl yn y blaen, a ni'n ymgynnull wrth ymyl y tŷ. Okay? Felly, os oes tân, byddwn ni'n gweiddi, tân, pawb yn cerdded allan trwy y drws yma, neu trwy'r drws dwbl yna. Mae hwnna'n neges i ni gyd. Nid just i chi. Nawr, fi fo stori i chi, fi eisiau chi ddychmygu bod chi'n mynd ar eich gwyliau. A chi'n mynd ar eich gwyliau, chi'n aros mewn, wel, dim hotel, ond tŷ mawr a lot o stafelloedd. A chi lan ar llawr cyntaf. Ac yn y lle yma, mae pwllnofio lyflu, a mae sleid. A chi wrth eich bodd. Chi'n mynd lan y grisiau eich ystafell, a chi'n edrych y mas, a ges pwy chi'n gweld. Chi'n gweld fi. Fi ar y gwirun lle a chi. A gret. Allwn ni fwynhau fo'n gilydd. A wedyn, rhyw fore, chi'n mynd lawr gyda dad a mam i'r pwllnofio, i'r sleid, ac wrth gyrraedd y pwllnofio, chi'n cofio, na, fi di anghofio goggles. A mae mam yn dweud, na, fi di nôl o goggles. A chi'n gweud, na, mam, mae'n oce. Sef eisiau ti ddod, fi'n gwybod yn ffordd nawr. Chi'n rhedeg lan grisiau, chi'n agor y drws, a chi'n chwilio am y goggles. Ond mae rhywun wedi gadael y teledu ymlaen. So, a mae cartŵn gret ar chi. So chi'n ystod lawr edrych bach ar y cartŵn. A chi'n anghofio dipyn bach am y goggles. A chi'n cofio, goggles. Chi'n chwilio. A tra bod chi'n chwilio, chi'n clywed sŵn. A chi'n sylweddoli, mae tân yn yr adeilad. A chi yn dechrau'n go iawn nawr. Chi'n clywed pobl tu fas, a chi'n clywed y tân. Chi'n rhedeg at y drws, ond mae'r drws wedi mynd yn styc. Chi'n rhedeg at y ffenest, a chi'n agor y ffenest yn gweiddi, help! A pwy chi'n gweld? Chi'n gweld fi? A fi'n edrych lan, a fi'n gweld chi'n gweiddi help, a fi'n gweld y tân, a fi'n rhoi bawd lan i chi. A wedyn, fi'n rhedeg i ffwrdd. Chi'n meddwl bydden ni'n rhedeg i ffwrdd os bydden ni'n clywed un ohonoch chi ar y llawr cyntaf a tân a chi gweiddi help, chi'n meddwl bydden ni'n rhedeg i ffwrdd? Dim o gwbl. Fi'n caru chi, a bydden ni'n neud unrhyw beth i wneud yn siŵr bod chi'n saff. Ond fi yn rhedeg i ffwrdd. A chi'n meddwl, pam yn y byd mae Uncle Gwydion yn rhedeg i ffwrdd? Fi'n stuck fan hyn. Beth yn y byd mae'n neud? A chi ddim yn deall. Ges beth o'n i'n neud? Da iawn. Dim rhedeg i ffwrdd a bod fi'n saff a gweud, fi'n saff, chi ddim rhedeg i ffwrdd.
dim hynny, byddai'n rhedeg i chwilio am gymorth, chwilio am falle ladder. Achos byddwn ni'n gwneud unrhyw beth i achub chi. Ac bod chi ddim yn deall, pam mae Gwydion yn rhedeg i ffwrdd? Mae ei fod helpu fi. A byddwch chi'n meddwl, fi ddim yn deall beth. O fi'n gobeithio byddwch chi'n gwybod, na, byddai'n Gwydion ddim yn rhedeg i ffwrdd. Mae'n caru ni. Fi'n trystio bydd yn Gwydion yn dod nôl i helpu. Gymaint yn fwy, byddai dad a mam yn helpu chi. Os byddai dad a mam yn gweld chi, maen nhw'n caru chi'n fwy nag i fi'n caru chi. A dyna sut mae Duw yn caru ei bobl e. A weithio mae pethau'n digwydd yn bywydau ni, a ni jyst yn gweiddi, help! Duw, please help! A mae fel tasau Duw yn rhedeg i ffwrdd. Dwi ddim yn neud i'n byd. A degau fel yna, mae rhaid ni atgoffa, bydde Duw ddim yn rhedeg i ffwrdd. Mae Duw yn caru ni. Falle bod ni ddim yn deall be mae Duw yn neud, mae fel tasau fe'n rhedeg i ffwrdd, ond mae rhaid ni ddweud wrth yn hunain, na, fi'n gwybod mae Duw yn caru fi. Ac felly fi'n trystio Duw. Fod fi ddim yn deall, gair arall am trystio yw cael ffydd. Roedd yn Emyr yn gweud nawr, ffydd yn yw. Trystio Duw. So, falle bod chi weithiau mynd tro amser a chi ddim yn gwybod, fi ddim yn hoffi hyn, fi'n poeni. Di chi gweddio ar Dduw, di chi gweud, please Dduw, helpa fi. Ac falle bod y help ddim yn dod, chi'n meddwl mae e'n dod, mae Duw yn gwrando, a mae Duw yn caru ei bobl. A mae i'w weld fel tasau fe weithio yn rhedeg i ffwrdd. A degau fel yna, ni'n trystio Duw. Oce? Chi wedi gwrando. Na i jyst weddio cyn bod chi'n mynd nôl, ia? O Dduw, ni'n diolch i ti am bob un o'r plant yma nawr, a ni'n gweddio bydde di'n bendithio bob un ohonyn nhw. Ac i ni gyd arglwydd, y byddwn ni yn ymddiried, yn trystio, yn cael ffydd yn o ti, hyd yn oed pan mae pethau i weld yn anodd iawn. Derbyn ni nawr, os gweli di fod yn dda, yn enw Iesu Grist. Amen. Reit, nôl eich. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i ganu eto. Ni'n mynd i ganu nawr o Cwmpawd 2, rhif 34. Ni wedi clywed Habacuc yn edrych ar y sefyllfa o'i gwmpas, yr tristwch a'r drygioni, a mae'n galw allan i Dduw i weithio yn y sefyllfa yna. Dyna ni'n mynd i wneud nawr. O'r fath dywyllwch sy'n llethu ein byd, anghyfiawnder a gorthrwm a phoen, gwledydd yn llithro i anobaith mor ddwfn na'r sefyllfa mewn byd ni'n gwynebu. Ond trodd tyrfa fawr at yr oen, yr unig obaith sydd gan ein byd ni yw yr arglwydd Iesu, a felly ni'n canu yn y gytgan tyrd i'n plith ni, arglwydd Iesu. Tywall dy ysbryd yr awr. Tyrd i'n plith ni, arglwydd Iesu. Tywall dy ysbryd o'r nef i lawr. Ni angen i Dduw i weithio trwy ei ysbryd glan. Yma, yn ein plith ni ac yn ein byd ni. Felly nawn ni sefyll i ganu.
Nawr ni weddio eto dyn gyda, nawr ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd yn Duw i ni yn troi at ati ac ni'n gweld fod yn byd ni mewn sefyllfa druenus arglwydd. Mae y fath dywyllwch, y fath ddrygioni arglwydd ni'n gweld drwy'r byd. Dyma problem cyson y ddynoliaeth i gyd. Mae pob gwlad, pob diwylliant. Does yna neb cyfiawn arglwydd. Does yna neb yn well na'i gilydd mewn un ystyr. Ond mae pob un wedi syrthio'n fyr o dy safon di. Dad, ni'n gwybod y rybydd cyson yn dy air di yw fod pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Mae'n agos, mae'n y farn yn dod. Arglwydd, mewn ffordd mae'n y dan ac mae'r larwm yn canu yn rybyddio ni yn awr. Fod angen dianc, fod angen ffoi, fod angen help. Da, ni'n diolch fel mae Gwydion di atgoffa ni. Falle ar y degau mae'n ymddangos dy fod ti ddim yn gweithio neu ddim yn gwrando. Na'r blwyddyn ni'n gwybod dy fod ti ar waith. Ac ni'n diolch dy fod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dad, fel ni newydd i ganu, ti wedi trefnu iachawdwriaeth. Ti'n ein hachub ni a mae'n rodd gen i ti i bawb sy'n credu yn y mab. Ac arglwydd ni'n gofyn nawr am ffydd. Neu di helpu ni i droi o'n pechod ni a helpu ni gredu yn Iesu Grist. Dad, ni'n diolch dy fod ti yn ein gwrando ni. Ti yn gwybod ein sefyllfa ni. Ti'n gwybod ein hangen ni yn fwy nag i ni'n gwybod ein hunan. Ond ni'n gofyn nawr arglwydd, tyrd i'n plith ni arglwydd. Falle bod yna rai yma bore yma sydd ddim eto'n dynabod di. Falle bod yna rai yma sydd yn teimlo dy fod ti yn bell. Arglwydd, tyrd i'n plith ni. A wneud i nawr trwy dy air di siarad â ni. A byddwn ni yn ymwybodol bod ti yn dduw, byw, ac yn dduw sydd yn siarad ac yn dduw sydd yn agos at y rai sydd yn dy geisio di. Arglwydd, gad i ni wybod wrth i ni ganu. A nawr wrth i ni weddio dy fod ti yma gyda ni ac yn ateb ein gweddiau. Efallai ddim wastad yn y ffordd i ni yn disgwyl. Dad, ni ddim yn gwybod lle i ddechrau gweddio am ein byd ni mewn ffordd. Yr holl enghreifftiau sydd ar hyn o bryd o ryfel ac o wrthdaro ac o derfysg ac o drygioni. Ond arglwydd, ni'n gwybod mae ti yn unig sydd yn gallu dod â goleuni i ganol y tywyllwch. Ti yn unig sy'n gallu iachau yr clwyf yma sydd gennym ni yn y byd yma. A ni'n gofyn felly arna ti weithio trwy yr efengyl, trwy'r newyddion da amdana ti. Dad, derbyn ni nawr felly a helpa ni. Helpa ni wrth i ni glywed y pethau hyn, helpa ni i rando ac i ganolbwyntio, ac arglwydd helpa ni i gredu. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd nesaf o'r atodiad. Rhif 12. Gan yma eto yn rhoi rhywbeth i ni o brofiad Habacuc. Dweud, Duw dirgelwch ydwyd arglwydd. Llen ragluniaeth ryngom sydd. Hynny, mae'n y bethau am ddiw a'r ffordd mae'n gweithio i ni ddim yn deall. Pam? Wel, achos
mae e'n ddiw, a ni ddim. Ond ar brydiau, cawn gip olwg ar dy ffyrdd trwy lygaid ffydd. Un yn cuddio a datguddio dwy ti. Mae Habacuc, mae'n bethau dwi ddim yn deall, ond be wnawn ni weld, gobeithio yn y llyfr yw bod e'n dod trwy lygaid ffydd i weld bod Duw ar waith. A mae'r arglwydd gallu gwneud hynny i ni hefyd. Felly wnawn ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Os oes Beibl gyda chi, trowch i yr adran a ddarllenon ni, llyfr Habacuc. Mae yna 2 pennod yn Habacuc, a mae yna 2 adran i'r llyfr, ond dyw'r pob adran ddim yn llenwi pennod fel petai. Felly mae'r adran gyntaf yn gymharol fyr adnodau 1 i 11. Jyst rhoi chydig o gefndir cyn i ni neidio fewn i'r cynnwys, achos mae'n siŵr bod rai ohono ni ddim ag unrhyw syniad o gwbl am Habacuc ac am y llyfr yma. A'r gwir yw, di ni ddim yn gwybod nes y peth i ddim am Habacuc ei hun. Ni'n clywed ei fod yn broffwyd, yr oracle a dderbyniodd Habacuc y proffwyd, a mae'n cael ei ailadrodd nes ymlaen yn y llyfr fod yn broffwyd. A mae hynny bach yn od, a gweud y gwir. Dy ddim yn gyffredin fod yr proffwydi yn cyfeirio at ei hunan fel yna, ond mewn ffordd mae'r llyfr yma chydig bach yn anarferol hefyd. Mae Habacuc yn un o be ni'n galw y proffwydi bach. Nid fod e'n ddyn byr, a nid fod y llyfr yma ddim yn bwysig, neu ddim mor bwysig ar rai proffwydi eraill. Hynny yw, mae'n lyfr byr o gymharu gyda proffwydoliaeth Eseia neu Ezekiel er enghraifft. Proffwyd. Person wedi ei galw gan Dduw gyda neges. Mae'r gair yna oracle, mae'n gallu cyfleu'r syniad o bwrdwn, rhywbeth chi'n cario. Hynny yw fod Duw wedi rhoi baich i Habacuc. Ac dwi'n methu gorffwys nes bod y baich yna yn cael ei rhannu fel petai. Mae'r neges sydd ganddo fe ar gyfer cenedl neu pobl Juda.
Eto, falle bod chi ddim yn gyfarwydd â'r peth yma. Yn hanes yr Hen Testament, be ni'n gweld yw mae Duw yn dod â'i bobl i wlad yr Addewid, ac mae yna frenhiniaeth yn cael ei osod, ac un genedl. 12 llwyth, yr 12 grŵp o bobl, ond un cenedl. Ond yna mae'r genedl yn rhannu'n ddwy. Ac yn y gogledd mae gennych chi 10 llwyth Israel, ac yn y de mae gennych chi 2 lwyth Juda a Benjamin, a ni'n cyfeirio at nhw fel Juda. Felly mae'r gair yma'n neges i Juda. Ac ar y pryd, pan oedd Habacuc yn sgrifennu, a ni'n sôn fan hyn am tua canol y 7fed ganrif, okay? So 600 o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist, ar y pryd oedd Juda mewn mes. Okay? Yna'r gair gorau o'n i'n gallu meddwl am mes. Drygioni ym mhobman. Anfoesoldeb drwy'r wlad. Oedd yna gyfres o frenhinoedd drwg wedi bod. A'r brenhinoedd drwg yna wedi arwain y bobl i fyw mewn pob math o ffyrdd drygionus. Oedd yna gyfnod byr lle oedd pethau wedi gwella. Oedd yna frenin da wedi codi, y brenin Josia. Ond yn fuan ar ôl iddo fe farw, mae pethau unwaith eto yn llithro nôl ar bobl ac yn cynnwys arweinwyr y bobl yn byw mewn pob math o ffyrdd anghywir. Ac oedd e'n sefyllfa anodd ar y wlad. Oedd nhw wedi bod dan gormes Assyria, teyrnas Assyria ers dros 100 mlynedd. Ac ar y pwynt yma, mae nerth Assyria yn dechrau gwanhau a mae yna bwer newydd yn dechrau dod ar y sîn, sef y Caldeiaid. Bydd ni'n clywed mwy amdano nhw. Y Caldeiaid, ni fel arfer yn cyfeirio at nhw fel pobl Babylon. Okay? So na'r sefyllfa, mae Habacuc yn sgwennu ynddo fe. Mes. Mes cymdeithasol, mes gwleidyddol, problemau mawr. Nawr, gadewch i ni neidio mewn i'r cynnwys. Beth i ni'n gweld yn yr adran gyntaf yma? Y peth cyntaf ni'n gweld yw cwyn Habacuc. Iawn, os chi'n cymryd nodiadau, cwyn Habacuc. Yn y llyfr yma, mae yna 2 gwyn. Bydd ni'n gweld yr un nesaf, gobeithio wythnos nesaf. Ond dyma'r un cyntaf, reit ar ddechrau'r llyfr. Mae Habacuc yn cwyno. Ond i ddim yma wythnos diwetha, digwydd bod oedd Derek Adams yn pregethu, ac oedd e'n sôn am cwyno. Ac o'n i ddim yma, fe di gwrando ar YouTube, ac oedd Derek wahaniaethu yn dod, bod yna 2 fath o gwyno. Mae yna gwyno angredinio. Y cwyno lle chi yn amau Duw ac yn cwyno am bobl ar sefyllfa'r math yno o gwyno. A mae hynny'n anghywir, mae hynny'n bechod. Ond oedd Derek, diolch beth, dweud mae yna fath o gwyno sydd yn iawn, cwyno credinio. Cwyno sydd mewn ffordd yn llawn ffydd. Cwyno achos bod rhywun yn caru'r arglwydd a ddim yn deall be mae'r arglwydd yn gwneud ac yn ei geisio fe. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Mae Habacuc yn cwyno, yn galw allan ar Dduw, achos bod e'n caru Duw a mae eisiau i Dduw gael ei ogoneddu a dyw ddim yn deall beth sydd yn mynd ymlaen. Drychwch eto ar adnodau 2 i 4. Am ba hyd arglwydd y gwaeddaf am gymorth a thithau heb rando, ac y llefaf arnat trais a thithau heb waredu. Pam y peri i mi edrych ar ddrygioni a gwneud i mi weld trallod. Anrhaith a thrais sydd o'n blaen, cynnen a therfysg yn codi. Am hynny a'r gyfraith yn ddirym ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo, yn wir mae'r drygionus yn amgylchu'r cyfiawn. A daw cyfiawnder allan yn wyrgam. Pam bod e'n cwyno? Wel, oherwydd cyflwr ei gymdeithas e. Mae'n edrych o'i amgylch ar y bobl yma, mae Duw yn y gorffennol wedi ei hachub ac wedi galw i fod yn bobl special iddo fe ei hun,
A'r cwbl mae'n gallu gweld yw trais. Mae pobl yn camdrin i gilydd, yn cymryd mantes o'i gilydd, yn brifo i gilydd, yn twyllo i gilydd, yn dweud celwydd wrth ei gilydd. Pobl ddylse wi bod yn well. Pobl sydd wedi derbyn cyfraith Duw, ond nawr ni'n clywed bod y gyfraith yn ddi-rym. Dyw pobl jyst ddim yn gwrando a ddim yn gwneud yr hyn mae Duw yn ei ofyn. Ond mi'n siŵr bod llawer ohonyn ni'n gallu cydymdeimlo efo Habacuc. Yndi ni? Ni'n troi'r newyddion mlaen, ni'n darllen y papur newydd neu beth bynnag, a chi'n clywed yr hanesion erchyll yma. Bob dydd. Y ffordd ofnadwy mae pobl yn trin ei gilydd. A dwi ddim just ym mhendraw'r byd, dwi ddim just yn Gaza, a dwi ddim just yn Ukraine, a dwi ddim just yn Sydney, a dwi ddim just yn llefydd eraill. Mae e yma, yn dydi? Mae e yma yng Nghymru, mae e yma yng Caerdydd. Drygioni. Mae Habacuc yn torri ei galon wrth weld hyn, a fe ddylswn ni torri'n calon ni hefyd. Chi'n meddwl am Gymru. Gwlad sydd wedi derbyn cymaint gan Dduw. Gymaint o bendithion, gymaint o freintiau, ac eto pobl yn trin ei gilydd yn y ffordd mwyaf erchyll. Mae Habacuc, fel mi'n gweud, yn torri ei galon, a mewn ffordd, bwriad Duw fan hyn yw bod ni yn torri ein calon ni, achos dyw drygioni ddim jyst mas fyna, ydy e chwaith, mae drygioni mewn fan hyn hefyd. A ni gyd wedi pechu, ni gyd wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw. Ond beth sy'n gwneud pethau hyd yn oed yn waith yw mae Habacuc yn teimlo fel petai Duw ddim yn gwrando. Am ba hyd arglwydd y gwaeddaf am gymorth a thithau heb wrando, ac y llefaf arna trais a thithau heb waredu. Mae di bod yn gweiddi, mae di bod yn gweddio, mae di bod yn galw ar Dduw i weithio ac i newid y sefyllfa, a mae'n teimlo fel petai Duw yn fyddar. Mae'n teimlo fel petai'r nefoedd jyst yn brick wall, mae'n bangio ei ben yn ei erbyn. Ac eto, falle bod chi'n gallu cydymdeimlo rhywfaint gyda hynny. Mae yna deugain does mewn bywyd lle mae yna sefyllfaoedd anodd yn ein gwynebu ni. Ni yn gweddio i Dduw i weithio, ni'n ceisio'r arglwydd, a mae'n teimlo fel petai dim ateb yn dod. A mae hynny'n gallu bod yn brofiad anodd, yn rwystredig ac yn boenus. Dyna'r sefyllfa mae Habacuc yn ddim. A fi jyst eisiau stopio am munud, chydig bach o tangent, ond jyst eisiau stopio, a fi eisiau ni feddwl mor hyfryd yw hyn. Be sydd dyn ni fan hyn? Ni'n gweld mewn mannau eraill o'r ysgrythyr hefyd, chi'n meddwl am llyfr Job, llyfr llawer yn hirach na Habacuc, lle mae pobl Dduw, dyn nhw ddim yn deall y sefyllfa, a maen nhw'n galw allan, a mewn ffordd, yn cwyno ar Dduw, a mae hynny'n okay. Dyn nhw ddim yn cael ei beirniadu gan Dduw am hyn. Chi'n weld bore yma, gallwn ni fod yn onest gyda Duw. I ni gallu dod ac gallu cwyno yn grediniol. Fi'n meddwl am ein merched ni. Weithiau, mae yna sefyllfa'n digwydd dyn ni lle mae un o'r merched yn brifo'i hunan. Falle'n cwmpo neu yn bangio'n erbyn rhywbeth. Ac chi'n gofyn iddyn nhw, ti'n okay? Ac yr ymateb yw, fi'n ffain, fi'n iawn. Chi'n gofyn eto, ti'n siŵr? A wedyn mae yna ddagren dod efo'r gwefus yn cwyfra yna. A maen nhw'n dod ato chi, a chi'n fel, pam bod ti wedi gweud bod ti'n iawn? Os ti'n eisiau cuddio'r peth, os ti'n ei brifo,
Os oes rhywbeth yn bod, sa eisiau ti redeg i dystafell i fod ar ben dy hun, fi eisiau ti redeg ato fi. Dyna mae llyfr fel Habacuc yn gwahodd ni i wneud hefyd. Falle bod ni wedi digaloni efo'r pechod yn y byd, falle bod ni wedi digaloni efo'r pechod mewn fan hyn. Falle bod ni yn gwynebu rhyw sefyllfa a mae'n boenus a ni ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen a pam. Mae yna wahoddiad i ddod gyda'n cwyn i geisio'r arglwydd. Mae ffydd gan Habacuc, ond mae angen fwy o ffydd. Achos dwi ddim yn deall yr hyn mae Duw yn ei wneud. Ond mae'r arglwydd yn ateb. A dyna sydd yn ei wedyn yn adnodau 5 i 11. Mae'r beth yw ymateb Duw? Beth yw ateb yr arglwydd i gwyn Habacuc? Wel, gyntaf i gyd, dyw e ddim, fel fi wedi gweud yn barod, dyw e ddim yn beirniadu Habacuc. Dyw e ddim yn gweud, sws, byd dawel, sa eisiau clywed cer i ffwrdd. Dim beirniadaeth o ti o ychydig ffydd, cer i gwyno i rywun arall, sa i moyn clywed. Dim beirniadaeth fel yna o Habacuc. Ond dyw'r arglwydd chwaith ddim yn dweud, sori Habacuc, ti'n iawn, fi wedi bod yn cysgu neu fi wedi bod yn brysur a fi wedi gollwng y bel fan hyn. Sori, mae'n rhaid i fi wneud yn well, ti'n iawn, sori. Na, gwneud eto adnodau 5 a 6. Edrychwch ymysg y cenhedloedd a sylwch. Ryfeddwch a byddwch wedi eich syfrdanu. Oherwydd yn eich dyddiau chwi, yr wyf yn gwneud gwaith na choeliech pe dwedid wrthych. Oherwydd wele, roedd yn codi'r Caldeaid, y genedl greulon a gwyllt sy'n ymdaith ledled y ddaear i feddiannu cartrefi nad ydynt yn eiddo iddynt. Mae'r arglwydd yn dweud rhywbeth mawr fan hyn, rhywbeth rhyfeddol. Mae'n dweud wrth Habacuc, fi yn gweld. Fi yn clywed. Fi yn gwybod. A fi'n barod ar waith. Fi'n barod ar waith yn ateb dy weddiau. O'n i ar waith cyn bod ti'n gweddio hyd yn oed. Darlun bach syli falle i helpu ni fan hyn. Sech chi ddychmygu am fyny rhywun yn dod adre o'r gwaith. Gŵr neu graig, maen nhw'n wedi cael diwrnod hir, maen nhw'n llwg, maen nhw'n rili eisiau rhywbeth i fita. A felly maen nhw'n texto ei gŵr neu graig, elli di please cynhesu yr leftovers sydd yn y ffridge. Fi eisiau fe'n barod pan mi'n cyrraedd nôl, fi wir eisiau bwyd. Dim ateb. So, ar y ffordd nawr, maen nhw'n ffonio, dim ateb. Maen nhw'n anfon neges, please, ro'r bwyd yn y ffwrn, fi wir eisiau fe pan mi'n camu trwy'r drws, allai ddim aros moment yn hirach, dim ateb. Mae hwnna'n parhau, yr holl ffordd adre. Maen nhw'n cyrraedd nôl, a falle chi wedi bod mewn sefyllfa fel hyn, chi'n cyrraedd y drws ffront, a chi'n teimlo'n really bach yn siomedig, achos chi eisiau bwyd, a chi'n gwybod chi'n mynd i gyrraedd mewn na, a ys dim byd mynd i fod yn barod. Ond wedyn, mae'r person yma, maen nhw'n agor y drws, a maen nhw rhyw arogl hyfryd. A nid yr leftovers sych diflas, maen nhw rhyw ledd wedi cael ei baratoi. A maen nhw'n dweud, beth sy'n mynd mlaen? Na gys i gallu check dy ffôn? Na gys i gallu ateb dy ffôn di? Wel, na, o'n i'n gwybod bod ti'n cysylltu, ond o'n i'n paratoi rhywbeth. O'n i'n paratoi rhywbeth gwell nag o ti wedi gofyn amdano fe. Rhywbeth fel hynny sy'n digwydd fan hyn. Mae Duw ar waith yn barod a mae e'n gwneud rhywbeth yn sicr gwahanol i'r hyn roedd Habacuc wedi bod yn ei ddisgwyl. Nawn ni feddwl fwy am hyn os dyw e'n mynd wythnos nesaf. Ond mae Duw, y pwynt fan hyn, mae Duw yn ymateb. Mae Duw yn
ymwybodol o'r sefyllfa. Mae e'n gwybod yn well na Habacuc, yr hyn sy'n mynd ymlaen, a mae e wrthi yn codi'r genedl yma, y Caldeiaid, pobl Babylon. Mae'n dweud, fi'n mynd i'w defnyddio nhw fel offeryn i ddod â chosb a barn yn erbyn drygioni Juda. Oedd golwg Habacuc yn rhy fach, na'r gwir. Oedd ffydd ganddo fe. Ni'n gweld hynny yn y ffaith bod e'n ceisio Duw, a mae e eisiau Duw i weithio, ond oedd ei ffydd e angen, mewn ffordd, cael ei brofi. Oedd angen i'w ffydd e gynyddu i'r maint oedd ei angen. Oedd e ddim yn meddwl bod Duw yn clywed, oedd e ddim yn meddwl bod Duw yn gwrando, oedd e ddim yn meddwl bod Duw yn gweld. Mae Duw yn gweud, pa bod mor wirion? Fi'n rheoli y byd i gyd. Mae teyrnasoedd y byd yn fy nwylo i. Ni'n clywed am y Caldeiaid yma. Na i ddim darllen eto, ond y disgrifiadau brawychus yma ohonyn nhw, bod nhw yn arswydus ac yn ofnadwy, mae ceffylau nhw mor gyflym a llewpart a mor ffyrnig a bleiddiaid ac maen nhw'n dinistrio unrhyw un sy'n sefyll o'i blaenau nhw ac unrhyw amddiffynfa sy'n pa mor fawr i'r wal maen nhw yn gallu dringo drosto fe. A mae Duw yn dweud, mae'r Caldeiaid yma, mae pawb ofn, yr superpower mawr yma sydd yn ymddangos, a nhw fydd yr pŵer mawr. Mae nhw fel pôn mewn game o chess. Fi sy'n chwarae. Fi sy'n symud y darnau. Mae'r cwbl yn fy nwylo i. Mae Habacuc eisiau cyfiawnder, a mae cyfiawnder ar y ffordd, medd yr arglwydd. Nawr, pa wahaniaeth mae hynny yn ei wneud i ni? Pa relevance sydd gan rhywbeth ddigwyddodd miloedd o flynyddoedd yn ôl i'n bywydau ni heddi? Ond mae yna ddau peth clir. Gobeithio bod chi wedi dechrau tynnu nhw allan eich hunan yn barod, ond mae yna ddau peth clir yn does fan hyn i ni. Gyntaf i gyd, mae'r arglwydd yn gwrando hyd yn oed os nag i ni'n ymwybodol o'r peth. A falle bod chi wedi bod yn gweddio ac yn ceisio Duw ac yn teimlo bod yna ddim ateb, wel, dyw hynny ddim yn wir. Mae'r arglwydd yn clywed, a mae e yn gwrando, hyd yn oed os nag i ni'n teimlo hynny. Ond yn fwy na hynny, mae'n barod yn gweithio, efallai ddim yn y ffordd byddwn ni'n disgwyl. Fi wrth y modd efo'r geiriau mewn adnod 5. Edrychwch ymysg y cenhedloedd a sylwch. Rhyfeddwch a byddwch wedi'ch syfrdanu, oherwydd yn eich dyddiau chwi rwyf yn gwneud gwaith na choeliech pe dywedyd wrthych. Hynny yw, mae'n dweud wrth Habacuc, byddai ti bron ddim yn credu os o'n i'n dweud wrth y ti. Mae eisiau ni gofio hyn. Pan mae'n ffydd ni yn gwegian, pan mae'n y bethau yn dod i'n rhannu a ni ddim yn ei deall nhw, dyw hynny ddim yn golygu bod Duw yn ddall, dyw ddim yn golygu bod e ddim yn ateb, falle be mae'n golygu yw bod ni angen cymryd cam yn ôl a cael persbectif mwy o bethau. Achos wrth gwrs, dyma'r ffordd mae Duw yn aml yn gweithio, ond dyfa. Mae'n gweithio trwy ddirgel ffyrdd, mae'n gweithio mewn ffyrdd annisgwyl, mae'n gweithio mewn ffordd byddwn ni byth yn gallu dychmygu neu gofyn amdano mwyn dangos ei fawredd, a'i nerth, a'i ogoniant Jyst meddyliwch, beth yw stori fawr y Beibl? Os chi erioed wedi darllen y Beibl, os chi ddim yn gyfarwydd efo stori fawr y Beibl, na i weid wrthoch chi. Stori mawr y Beibl yw hyn, bod Duw wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Mae wedi trefnu ffordd i'n hachub ni cyn creu'r byd. Cyn bod yna bobl, cyn bod pobl wedi syrthio
i bechod, a wedi gwrthryfela yn ei erbyn ymhell cyn i ni gael ein geni a byw ar y ddeiar yma, cyn bod ni di clywed neu meddwl am Dduw, neu hyd yn oed i dechrau gallu eisiau galw arno fe am help, cyn hynny gyd, oedd e'n barod ar waith. Fe nath e drefnu ffordd i'n hachub ni yn y ffordd mwyaf annisgwyl, trwy ddod ei hun yn berson, dod i'n plith ni yn person yr arglwydd Iesu Grist, dod mwyn marw yn ein lle ni ar groes. Fel bod ni yn gallu cael ein hachub o'n pechod, ac fel bod ni trwy ffydd yn gallu bod yn blant Duw a treulio tragwyddoldeb gyda fe. Pwy fydde wedi disgwyl hynny? Ond os mae dyna sut mae'n gweithio mwyn ein hachub ni, os mae dyma'r ffordd mae wedi gweithio yn hanes y byd ac yn hanes iachawdwriaeth, allan ni trystio ynddo fe yn ein bywyd ni hefyd yn gallwn ni. Os wedi bod ar waith ers cyn creu'r byd mwyn trefnu ffordd ein hachub ni, dwi ddim yn ei stopio poeni amdano ni nawr. Dwi ddim yn ei peidio gwrando arno ni heddi. Dwi ddim yn ei adael ni wynebu'n sefyllfa ni ar ein pen ein hunan nawr. Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Dewch, ceisiwch yr arglwydd, gan wybod bydd mae'n barod wedi ymateb i chi. Diolch iddo. Amen. Gan i air o weddi. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y pethau hyn. Ni'n gwybod bod yna fwy i'w ddweud ac ni'n gobeithio yn edrych ymlaen i'r hyn i ni'n mynd i weld ymhellach yn llyfr Habacuc. O dad, am bore yma nawr, ni'n gweddio ni wedi helpu ni, helpa ni i dygeisio di, helpa ni i weld ein hangen personol ni amdana ti. A helpa ni hefyd i ddod â'n holl beichau, yn holl pryderon ato ti, yn gwybod dy fod ti yn barod wedi gweithio mwyn ein hachub ni. A dy fod ti nawr ar waith yn ein sefyllfa ni, yn gweithio arglwydd mewn ffyrdd dirgel. Ond ni'n gwybod, mae dair yn gweud dy fod ti yn cydweithio pob peth daioni i'r rai sy'n dygaru di. Da, ni ddim wastad mynd i weld hynny, ddim wastad mynd i ddeall hynny. O, helpa ni felly fod â ffydd yn o ti. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y myned yn gilydd i orffen. 4:8-4. Dal fi fy niw. Dal fi i'r lan. Nenwedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi'n gryf nes mynd i mas o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Ac ymlaen, o'n i'n sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.